Guarda che bello! Una bambina, ma ci sono anch'io. Ma io una vita che sono qua. sì. Perché volevo dire, l'educazione, cioè, da quando sono nata. Ok, grazie. C'è la nebbia. Adesso se vai là vicino, non riesci manco a respirare. Sbagliato. se vede manco più el coso. Se vede cosa? Senti, vedere che i cappuccini.